Şimdi böyle iki canavar hazırlıkta beklerken ben bu kahvaltıyı nasıl yapacağım? Bu simitleri, peyniri, zeytini nasıl götüreceğim? Hiçbir fikrim yok. İçeriye geldim. Böyle hazırlıkta bekliyorlar. Gördüğünüz gibi. Şu anda aç kurt misali etrafımda dönmeye başladı. Şuraya geç lan yerine. İçine. Senin mi orası? Geç diğer tarafa. Hayırdır? Hayırdır? Geç bu tarafa. Sen de geç. Hiç bak umurumda mı ya? Hiç umurumda mı ya? Yürüyün gidin lan. Şişt, çekilin bakayım. Tacizler başladı. Tacizler başladı. Tacizler başladı. Gören diyecek bu çocuklar yemek yemiyor. Gören diyecek bu çocuklar aç. Ha? Bak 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 bak. Hiç anlaşamayan iki tane cambaz işbirliği yapmaya başladı şimdi. Her şey simit için değil mi? Çakallar sizi. Her şey simit için. Birer parça veririm. Başka da vermem. Dün akşam da yemedim. Acımdan ölüyorum. Bakalım şimdi. Bakalım şimdi. Şöyle bir çıtırtı. Oh. Oh. Al. Al. Oy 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 oy. Sana da al. Al. Oy oy. Batırın. Ortalığı batırın. Ya terasa çıkıyorum, tamam mı? Yemeklerini, sularını, her şeyini koyuyorum. Tavuk haşladım, tavuğu koydum terasa. Oradan alıyor, geliyor bu koltuğun üstünde yiyor ya. Sırf bana eziyet olsun. Sırf bana işkence olsun. Başka bir şey değil. Görüyorsunuz. Ana nereye gitti lan simit? Ha buradaymış. Ne çabuk yedi diyecektim. Oy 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 oy. Hani böyle bir resim var biliyor musunuz? Şöyle göstermeye çalışayım. Bir resim var. O kadar benzettim ki şimdi. Dur o resmi paylaşacağım sizlere. Nasıl? Benziyor değil mi? Yani poz da benziyor. Kıvanç da benziyor köpeğimize. İnşallah iyidir o köpeğimiz. Çok sembol resimlerden biridir o. Çeken arkadaşın eline sağlık. Çok doğru bir resimdir arkadaşlar. Ben Mazlum'la tanıştığım zamanlar yanıma yaklaşmıyordu. Gelmiyordu yanıma. Yemek veremiyordum doğal olarak. Yani anca uzaklara bırakıyordum, sonradan çekiliyordum. Mazlum ben ilk gördüğümde ya belli böyle artık küflenmiş bir simit bulmuştu. Onu kemirmeye çalışıyordu çimenliğin üstünde. Onu yemeye çalışıyordu. Çok zayıftı. Yani ne yapsın bu hayvanlar? Biz ecdadımızla gurur duymuyor muyuz? Ne yokluklar, ne imkansızlıklar içerisinde ne büyük başarılar elde etmişler. O ecdadımızın bilmiyor muyuz biz? Yeri geldiği zaman ağaç kabuklarını kemirerek hayatta kalmaya çalıştıklarını. Şeyi hatırlıyorum ben. Balkan savaşları sırasında Balkan göçleri Trakya bölgesinden e, ülkeye giren, iç taraflara gelmeye çalışan vatandaşlarımızın e, daha sonrasında o bölgelerde yapılan işte incelemelerde insan boyunda ağaç kabuklarının yendiği görülmüş hep. Yani insan boyunda ağaç kabukları yokmuş arkadaşlar. Kemirilmiş o ağaç kabukları. İnsanlarımız yemiş bunu. İşte açlık böyle bir şey. Daha önce paylaşmıştım sizlere açlık nedir bilir misiniz diye. Gerçekten böyle bir şey. Açlık sabahtan akşama kadar sadece yemek yememek değil. Açlık 3 gün boyunca yemek yememektir. Ne yesin bu hayvanlar? Hadi bunlar şanslı. Dışarıdakiler ne yesinler? Ne bulsunlar? O yüzden mücadele vermiyor muyuz? Bu sabah izledim. Hatta Facebook sayfamda paylaştım, bak görebilirsiniz. Donmuş bir kedi. Donmuş. Çeken arkadaş anlatıyor işte. Burada diyor araba yok. Köpek yok. Yani başka bir sebepten ölme şansı yok. Karların içinde donmuş. Donmuş o kedi. İnsan olarak bizlere yazıklar olsun hepimize. Hepimize. Bir kediye sahip çıkamıyoruz. Onun gibi kim bilir haberimiz dahi olmayan kaç yüz tane kedi var. Haberimiz dahi olmayan. Bu yüzden uğraşmıyor muyuz? Ben şuna inanmıyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Aç açıkta dünya kadar insan var. Hepsine imkan olsa yardım etsek. Ama ben, kendi görüşümdür bu benim, bir insanın aç kalacağına inanmıyorum. İnanmıyorum ya, ben 96 senesinde Şirinevler'de Marmara Bilgisayar'da çalışmaya başladım. Daha liseye gidiyorum. Orada Şirinevler Köprüsü'nün üstünde gözleri görmeyen bir abimiz vardı. Kalem satardı. Yani 2-3 sene öncesine kadar, en son geçtiğimde oradan, yine hala kalem satıyorlardı. Gayet iyiydi, gayet de sağlıklıydı. Yani bir insan bir şekilde kendini çevirebiliyor. Hiçbir şey yoksa, hiçbir şey yapamıyorsa bir lokantadan en azından çerçöp bir şey alır yer. Çerçöp dedim, özür dilerim. Yani bir artık kalmış, fazla kalmış bir şey yer. Ben inanmıyorum insanın aç kalacağına. Bir şekilde karnını doyurur. Her fırında bugün askıda ekmek var. Askıda ekmek olmasa da her fırın insana bayat ekmek verir. Çünkü insan istemeyi bilir. Konuşmayı bilir. Bu ne desin ya? Şuri'nin klasik ağlamalarını biliyorsunuz.
Şimdi şuraya oraya gitse, be dese tekmeleyip atacaklar. Tamam senden bahsetmiyorum. Ben Kıvanç'tan bahsediyorum ya. Simidi de yediniz ha, ona göre. İnanın şu sahneyi o kadar çok özledim ki gerçekten. Şöyle simit, çay, peynir. İşte bizimkilerin sakin hali. Üstüme atlayıp zıplamadıkları hali. Şöyle karşımda da arkadaşlar. Her zaman sevdiğim işte BBC Earth ya da ne bileyim National Geographic, Discovery, onların çeşitli kanalları. İnanın en keyif aldığım anlardan biridir. Ya da akşam vakti işte oturup herhangi bir spor programını izlemek. Evdeyken yani Muğla'ya taşınmadan önce gerçekten hani yorgunluğumu alan, eve gideyim de işte şu sahneyi yakalayayım dediğim şeylerden biridir. Ha ne olur akşam vakti simit olmaz da sandviç yapardım ya da ne bileyim kendime böyle hafif aperatifler yapardım. Gerçekten şimdi bu anı yaşayınca ne kadar özlediğimi fark ettim, inanın bana. Şansıma da BBC Earth'te Mavi Gezegen var. O seriyi izlemeyen varsa mutlaka izlesin. Genelde az önce bahsettiğim belgesel kanallarında çeşitli konuları dikte etmeye çalışan, subliminal mesajlar vermeye çalışan aslında programlar vardır. O konunun çok derinine girmeyeceğim. Çok izlemem, çok da sevmem onları. Çünkü ben bir şey izleyip kendim yorumlamayı severim. İnsanların bana bir şeyler anlatmaya çalışmasını değil. Yani bana onlar olanı göstersinler. Ben kendi yorumumu kendim yapayım. Haber içinde böyledir, spor içinde, belgesel içinde. Bu Mavi Gezegen'i kesinlikle bu açıdan tavsiye ederim. Sadece size konuyu veriyorlar, görüntüleri gösteriyorlar, olayı anlatıyorlar. Siz kendiniz oradan bir şeyler çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu da gerçekten dediğim gibi benim sevdiğim bir şey. Paylaşayım dedim sizlerle. Çünkü gerçekten uzun zamandır böyle beklediğim bir andı. Bizimkiler de gördüğünüz gibi tam gaz oyuna devam ediyorlar. Biraz sonra muhtemelen şurayı Kıvanç'ı fırlatır. Şöyle sehpaya doğru. Ben onun için hemen çayımızı bitireyim, simiti bitireyim. Yoluma bakayım arkadaşlar. Bugün de bizim için gerçekten yoğun bir gün olacak.